Учебниксене пурӑннӑ те Виҫҫӗ ку истори, виҫҫӗ ялӗн ҫулхи историсем. Ку вӑрҫӑ участникӗсем Апухамар ялсем кунта пурте вӑрҫӑ вырӑнте вӑрҫӑ вӗҫне хӗрарӑмсем особенно, а то вӗсем кунта кӗмерӗҫ хӗрарӑмсем. Вӑрҫӑ вырӑнте ӗҫленӗ хӗрарӑмсем портретсемпе кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Пӗрремӗш кӗнекене миҫем ҫул кӑларнӑ-ши? 12. Виҫ кӗнеке. Хамӑр ялсем ҫинчен пурте. Ну, Уралсӑр ҫыркалав чухне статьясем. Тата унсӑр пуҫне акӑ эп никамран та илтмен. Ҫак чӑвашлӑх енӗпе эпӗ ҫӳлтисене штатчишкалам. Ҫыру ҫыратӑн, уҫӑ ҫырусем, тӗрӗсе так ҫырусем кӑтартса паракан нумай калаҫсем усси ҫук. Может, усси те ҫук та. Вӗсене чышкалап. Чӑваш Енӗсенче мӗн ӗнтӗ кӑштах чӑвашсен уроксем кӗске сахал эрне урок мӗнсенче шкулсенче чӑвашлӑх пӗлет тесе хамӑн сӗнӳсене ҫырап. Кӑсӑкланать. Пӑхма пултаратпӑр ӗнтӗ. Мӗнле? Вӗсене хӑш-пӗрисене ярас та ҫыру, пӗлсех тӑратпӑр мӗн калассине. Вот веҫ, мӗн веҫ ӗнтӗ районтан ӗнтӗ чӑвашсен хӑйсен район пулнӑ, 38% чӑваш, 34 почти. Вӗсем ӗнтӗ веҫ услови пур теҫ. Там услови пултӑр. Уроксем шкулта кемсем параҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑру ҫук халӑх пулӑп пӗтет. Ӑҫта ҫамрӑк ӑру пирӗн? Ҫук, чӑвашла калаҫмаҫҫӗ ку ялсенче. И тата сирӗн калаҫнисене илтрӗм, фольклор ансамбльсене те. Ну, пирӗн пенсионерсем кӑна ӗҫлемелле мар. Ҫамрӑксене явӑҫтармалла. Тата ӗнтӗ ҫамрӑксем ҫук тӑк вӑл пирӗн ӗҫ пӗтет. Пирӗн хыҫҫӑнах ну, каҫар та халах аки ывӑл ачана сӗтӗрет. Истори пӗрин шкулта хам вырӑна хӑвартӑм. Высокона хӑй вырӑнне хам хӗре тӑнӑ хӑвартсене. Хамӑр вырӑна хӑваратпӑр. Чтоб чӑсӑлтӑрмалла ҫамрӑксем акса тесе ҫӳреп кунта илтӗмӗр. Вот ҫамрӑксене эпӗ чӗнсе каласшӑн сире пурне те. Ҫамрӑксене явӑҫтарар. Ҫамрӑксене. Эпӗ кайсассӑн кам юлать Николай Семеновичпа паҫӑр калаҫрӑмӑр-ха. Кам тӑрса как фольклор ушкӑнӗсене ертсе пыракан пур-и? Пур-и сирӗн хыҫҫӑн? Улманлӑран та пулманран. Тӑрӑшар, явӑҫтарар ҫамрӑксене. Тепӗр сӑмах каласшӑн эпир. Иван Федоровича, Игорь Георгиевича тав сӑмахӗ каласшӑн. Сире пурне те Николай Семенович патӗнче пур савӑнман ирттер. Ҫав пек чӑвашсем ун чухне пурне калас чӑваш. Вот. Кайран мӗн пулӗ? Эпӗ хамшӑн хуйхӑрма ман юлать. Мамлуксем те чӑваш, пурте чӑваш пока.